Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun mi pete. Mandi amîs. Eh sì, o ai une man di colôr vert aghe e une di colôr ros. Parcè? Parcè che o soi daûr a fâ i bilietuts di Nadâl di regalâ ai miei amîs e ae mê famee. Forsit miôr cumò lâ a lavâmi, o rivi subit. Vemi achì. Volêso fâlu cun me? Oh, benon. Nus coventin temparis, pinei, un cartoncin e lis nestris mans. Tant che prime robe, pleìn il cartoncin a metât, cussì di fâlu deventâ un bilietut. Po dopo, decidìn un colôr di piturâ la nestre man. Jo le piturarai di vert aghe, che mi plasone, e si lu fâs zontant al blu un tic di vert. E cumò che la man e je dute piturade, poìnle parsore dal cartoncin, sclicìnle un pôc e po tirìnle sù plan plancuç par no sbavacjâ. Vele la mê man. Savêso a ce che e somee? A un arbul di Nadâl. E cumò o podìn zontâ cualchi balute di colôr zâl o ros. Cussì. Cul pinel colorìn cualchi balute su la nestre man cu la forme di arbul. Cussì. O podês fâlis cui colôrs che us plasin di plui. Jo lis fasarai rossis e zalis. E cuant che o vin finît, zontìn la stelute te piche dal arbul o ben parsore il dêt di mieç. Velu il gno bilietut. E po dentri i scrivìn: Bon Nadâl. Ce? A cui lu regalio? O sai ben jo a cui regalâlu.